APHLC lapen KSA angbong lam kachepangjar amekar aphi ong the-ong. Thanbang Sumit Ronghang lapen ari sangho atum marat api aphan kanghon thek angthek keklang. Diphu Panbari along raikom asaikhi atum araki ahormu kenep. Sakti Hidi along Ru Semson Sing Ingti akumlin kangtupon. Deithor along ta Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni katalon. APHLC lapen KSA angbong lam kachepangjar amekar aphi ong the-ong. Nelitum KAAC aphan karju alam ke KSA atumsi nangpirong. Nelitum karju alam the nangkethakji aphan Team Karbi Anglong atum along akethek avedetlo ma? Karbi Anglong a BJP asongja atum nelitum aphan lamvoi nangkepidun thek atum avedetlo ma? KAAC lapen BJP asong atum ke Karbi Lo Charli Asong alongsi kachepajong. Lapen nelitum aphan KSA ahin pen lamvoi nangkepi ke lake KSA puke nelitum kroikre. KAAC kachari atumsi lamvoi nangkepapidun pusi nelitum ke kroiji. Lapen thu KAAC kachari atum lapen BJP asongja atum APHLC asong aphan lamvoi nangkepiji ajakong kave ajoksi Karbi Lo Charli Asong aphan kacharchungdam. Non apor KAAC kachari atum ke KSA along kachepachongdam puta pherangke amei along jaiponthu. La-anchot kali MAC Pawan Kumar kedo ke Professional Gauging Reserve mate pathek pen PGR lapen Village Gauging Reserve mate VGR alongle. Laso alongle along ke ingnam keraikom alongle. Lake monit kedo longji adim kali, tangte MAC Pawan Kumar kopisi kedo long? Ke lahelo, Jorhat jong Karbi Anglong Autonomous Council pen Nagaland pen Karbi Anglong Autonomous Council anghoi along, Khan Bosti along eviction mate tharli asai keklem along, nelitum APHLC asong pen kopisi halabangso aphuthak kamatha ma, labangso alamthe tokjir pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan lo pajirdamlo. Lapen laso lo kapajir along lamvoi nangkepithu abang ke lake KSA mate Lo Charli Asong aphansi lamvoi nangkepilo. Lapen laso lamvoi kipi along jasemet kade abang ke APHLC asong aphan abangsi akoi vanglo, eviction mate katharli asai along abang ke kachedondunde mate kasorsadun, kapasiksadun lapusonsi akoi vangjuilo. Lasi pini arni abang ke nelitum ahin pen abang ke sai jok lamvoi abang ke pinangkokpo. Lasi kechengsi lamvoi piji abang latumsi katharli mate eviction asai ke keklem. Lapen alanglitum aphansi nelitum song ahin pen kopisi kematha ma pu kejongdun. Labangso lamvoi ke council pen pinon. Karbi Anglong Autonomous Council kachari along, Team Karbi Anglong along lamvoi kipiji amonit avedetlo ma? Pithekthedetlo ma? To council along avedetlo, Team Karbi Anglong avedetlo, BJP asong along, BJP si kacharilo ke, BJP along komatne spokesman ave ma? Lam kejaiji abang ave ma? Lapu-an non abang ke nelitum kachini ateng abang ke kaphere, kathirik, lapen nangkachethakdunji alam avedet apotsi non abang ke Lo Charli Asong aphan ke punon punon rat atum aning arlo konane konane atok along ke aning kangsam do apotsi latum aphan lam pakak ke abang ke rat atum ta kroiji pu kamatha. Kachepachongdam abinong ke. Lo kacharli asong alongsi kachepachongdamsi lamvoi nangpapidun. Lasi halaso lamvoi ke nelitum ke lake nangli Lo Charli Asong pensi lamvoi nangkipi mate lam nangkethakdun pu nelitum chingki lake. Lake directly Karbi Anglong Autonomous Council pen Team Karbi Anglong pensi lake lamvoi nangpapi pusi nelitum chingki ke lake kroidun. Lado. Lapen isi abang ke nelitum pini labangso achatai pensi pudakpo, Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction keklem ke chedondunlo. Ba KSA atum ta pulo, identity crisis. Laso identity crisis nelitum ke kachini onglo. Karbi Anglong along ke nelitum political identity crisis kosonlo kedokok ke. Labang ke Karbi Anglong arlo ke Karbi aphai a population aphi ingdeng hini along ke lake Bongali atum lo, second highest population. Third abang ke lake Bihari atum third highest population lo. Pulo pulotangte dak abang ke Bongali lapen Bihari alanglitum aphan ilitum ke dak ke var chot un-elo dak ke Karbi Anglong a politics along ke. Lasi klem ahi te lo non ta. Eviction klem ahi. Uttar Borbil putangte Bengali aphan le damrokpo. PGR, VGR putangte Bihari aphan le damrokpo. Bison eklem ahin. Illegal encroachers pusi non ke, illegal encroachers pu amen pensi eviction klembomlo. Tangte Pawan Kumar kehai non MAC ingnibomlo. Alangli kedo alongle ke lake PGR, VGR. Lake klardaklo. RTI a-document alongsi klardaklo. PGR, VGR putangte dak ke monit monor atum ke dak ke kedo hem si kimje thai si ili lake. Maharaj api kechopan adim, reserve dak ke. Inglong laso atum ke hem si kim damde laso PGR, VGR along. Non ke ha hong pen kevang atum si illegal encroachers si dothiplo. Non abang ke latum aphan ke katerekji kali si ticket si kepithu. MAC si pahai thudet. Lapen APHLC atum KAAC aphan kechokche kejongdun along ke KSA atum ta lamvoi nangkepiji apot chepanahok nangnelo. Jongsi akeme aphan matha pulote KAAC ahin pen non konatnat ma katharli asai kedengthu nangji lale chesong non puta Angtong Ingti Kathar ahin pen kachiningri padopon. Lapen KSA asong aphan manpeng do bonta ajahak a-KSA asong asongja atum ke KAAC along jangdun linglang saide. Latum ke KAAC aphan kechokche kapakengdun atum kalisi kero pharcho atum asonsi nangman ronglo. Lasi alanglitum jongsi KAAC atum kechokche kachoklem along jongdun haihe pulote doklip non puta APHLC alamjai asarpo Angtong Ingti Kathar ahin pen lamthe chepaklangpon. Nangli okhi thijok theklokte a-ok kechoji aphan mate kapathiji aphan tong kabor-iji ma mate kanghon kapalorloji abanglo. Okhi thijok a-ok ke kecho aning kachepangsam atum dopik. Bonta thanbang Sumit Ronghang lapen ari sangho atum ke marat apita achethe do, akai do lasi a-ok kechoji chori rok pen anparta alangtum aphan kanghon kapalarlo kenangsot pangthek kachepaklang. Labangso alamo keklang lake Thangthang niphai nerkep arni number 2 Dolamara havar along kedo Lokhimon Ashram Sokpri aklam along. Lapen thanbang Sumit Ronghang ke ladet kalilo. Labangso pen aphrang ta batai batai marat mareng aphan pajokdunsi forest asaikhi aphan kahodaidun dolo pusi nelitum Malong News aphan birta nangpale. Pini arni alangli jok hamphang along marat api aphan ta kanghon do nangji pu asimbon ekepaklangpon pusi haladak cherok tok atum pen lamthe nangchepaklangdun. Diphu Panbari along raikom asaikhi atum araki ahormu kenepon. Thangthang niphai nerkep arni Diphu Police Station kaparlo Diphu Panbari Forest adonri along raikom asaikhi atum pen raki ahormu keneplong. Arni ong-ong pen birta kelong mek ajok raikom asaikhi atum pen minute 30 sose tovar kachejeng agari along ri kakurukdunsi raki ahormu nepponlong. Raki ahormu kenepdunlong a-auto kapangthek aphai lake AS09 AC 7945. Labangso auto arlo pen 994 sose grams heroin mate brown sugar nepponlong. Labangso araki ahormu kevan atum lake Josnara Begum lapen Abdus Salam. এই যে, আজি ধনশিৰিৰ পৰা এনেকে হাওৰাঘাটলৈ ড্ৰাগছ মানে এজন দুজনে লৈ যোৱাৰ ইনফৰমেশ্যন আছিলে। তাকে আমাৰ স্পেচিয়েল নাকা ইয়াত পাণবাৰী forest gate, Diphu TOPৰ আণ্ডাৰত দিয়া হৈছিলে। নাকাত মই আছিলোঁ আৰু IC traffic আৰু TSI আছিলে। তাৰপিছত আমি তেনেকে 1-1.5 ঘণ্টা ভেহিকেল চেক কৰি থাকোঁতে ঘপকে এখন অটো আমি চেক কৰিলোঁ আৰু অটোত গোৱা পেচেঞ্জাৰৰ বেগখিনি চেক কৰিলোঁ। চেক কৰোঁতে এগৰাকী লেডী, তেওঁৰ নাম জোছনাৰা বেগম, তেওঁ হেণ্ডবেগৰ পৰা আমি 15টা ছাছপেক্টেড ব্ৰাউন চুগাৰৰ চাবোনৰ বক্স যিটো কওঁ, সেইটো পোৱা হৈছে। আৰু তেওঁ জোছনাৰা বেগম, পাৰ্মানেণ্ট এড্ৰেছ হ'ল আপোনাৰ ডিফুৰ, কিন্তু বৰ্তমান তেওঁ ধনশিৰি পাৰ ডিমাপুৰত থাকে। আৰু Alanglitum labangso araki ahormu Dimapur pen kevan pusi raikom asaikhi atum pen than pachinipon. Dimapur pen Dhansiri, Dhansiri pen Havar kehat an labangso araki ahormu keponji aphan kachesik pusi raikom asaikhi atum than pachinipon. Lapen labangso araki ahormu hithi along jorlote lakh 40 sose atangka apharman puta raikom asaikhi atum than pachinipon. Thangthang niphai nerkep arni Karbi Anglong Social Prosperity and Economics Reform apathek pen KASER PER atum pen chepatirpi ponsi Sangti Hidi along Ru Semsonsing Ingti akumlin kangpu pon amei padopon. Arni ong-ong pen kaselam pon labangso akumlin Indian Army along Captain Doctor Sarthe Terang ahin pensi ingpu pon. Kangpu amei along MB Rupom Ronghang ahin pensi mei chari pon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Indian Army along Captain Doctor Sarthe Terang, Karbi Rong Asar amei ahin pen Ajit Rongpi, kachopha alohi aman pen SGB abarim UPLA Langmin Terang, Sangti Hidi Bazar Committee ahin pen Romon Hanse, Sand and Stone Mahaldar ahin pen Joy Babu Ingti, Lunsepo Binong Timung lapen KSA aklembangphu atum pen chenglok penang an arat atum chetongdun pusi birta nangpale. Lapen thu prapjin pen karlitang Sumila Ronghangpi akumlin sitame alangtum kaselam ponji aphan kachesik dolo puta Rupom Ronghang ahin pen nelitum apherangke aphan nangthandun. Ke 2015 mate kedamtang sengkan 2015 aningkan si nelitum akemang pedok ponlo. Lasi hala ahut asutsi nelitum Caspar Society mate Karbi Anglong Social Prosperity and Economic Reformers amahang pathek ponlo. Laso amahang pathek ahut nelitum kadokave ta hong kecharli si do. Lasi lapu-an arni nelitum en nangkoklo. Tevoiphit sitame pini arni nelitum apusa Ru Semsonsing Ingti ningkan 112 amahang kethek arni nelitum. Labangso abirta nangkepale abang Hanjanglangso pen nelitum apherangke Rajibson Rongpi. Deithor along ta Ru Semsonsing Ingti amahang kethek arni katalon pon. Thangthang niphai 8 arni Duarbagori ahavar arlo Deithor along ta Karbi Anglong ekevanpi abangphu Ru Semsonsing Ingti ingdeng 112 amahang kethek arni katalon pon. Labangso katalon amei Deithor along kedo Bhomti ahithi adung kedo Ru Semsonsing Ingti amir biri alongsi padopon. Katalon amei along aphrangsi Ru Semsonsing Ingti aphan kachikimo amilur sitame kaipon. Labangso amei along Duarbagori along APHLC ameiphu Mongol Sing Ingti alangli pen chenglok ke-ongdung arat atum chetodunsi katalon amei along mesen pen kapachunpon. Diphu Karbi Hemtunpi along ta Ru Semsonsing Ingti amahang kethek arni katalondun. Thangthang niphai 8 arni Diphu along kedo Karbi Hemtunpi along ta Ru Semsonsing Ingti amahang kethek arni katalondun amei kapadopon. Karbi Hemtunpi along Lijang Noksong atum pen chepatirpi ponsi labangso asai angdeng pachunpon. Labangso amei along Karbi Kurpho amei dun meiphu Lokhiram Kro, Karbi Kurpho Khe Tirim Karcho amei akongchunbang Amrit Ingti, Karbi Serdihun Serpindeng Asong akongchunbangphi Rekha Beypi atum pen chenglok penang abangphu abangphi atum chetongdunsi katalon amei along mesen pen kapachunpon.